Oh, Indonesia dengki dengan kita ke? Kita pasukan 123 lah. Baru sekali menang dengan Vietnam, lepas tu kena tibai balik lah. Kau cerita apa ni? Ini tentang kewarganegaraan, identiti bangsa, identiti negara. Takkanlah kita boleh kompromi. Kita sebagai fans Harimau Malaya sendiri tak clear juga macam mana susu galuh player-player warisan ni datang daripada mana diorang-diorang ni. Mana datangnya nenek moyang seramai tu di benua yang asing daripada sejarah negara kita. Kalau datang daripada England ke, Portugal ke, mungkin logik. Tapi kalau datang daripada Argentina, Brazil, Spain ni nampak macam ragu-ragu sikit. Facundo Garces was not included in the La Liga side. Dicoret ya. Mallorca. Assalamualaikum dan salam persaudaraan. Selamat bertemu kembali guys di channel Askalani Studio. Okey, hari ini saya ingin reaksi pula terkait dengan beberapa pemain keturunan ataupun pemain warisan Malaysia yang digantung selama 12 bulan ini. Adakah mereka juga digantung di kelab mereka? Ketujuh pemain ini, apa sekarang ini status mereka di kelab? Dan apa respon reaksi mereka ketika mendapat hukuman ataupun denda daripada FIFA itu? Adakah mereka marah kepada Malaysia? Mereka marah kepada TMJ? Adakah mereka marah kepada FAM itu sendiri? Karena kesilapan teknikal kata FAM lah, itu kata FAM lah, kesilapan teknikal. Walaupun kesalahan teknikal itu kita pun tidak tahu apa kesalahannya, itu pun tidak didedahkan. Jadi ini yang saya ingin lihat dalam video-video pada kali ini. Dan beberapa juga netizen Malaysia begitu kesal sekali dengan cara dan tindakan FAM ini menangani isu ini yang dirasakan sangat lambat dan juga begitu memeningkan kita di saat ini karena tidak transparan. Itu yang bikin kita pusing guys sekarang. Okey, yuk kita semak dulu video ini. Salam sejahtera. Selepas 3 hari detik hitam bola sepak negara dikenakan tindakan oleh Persekutuan Bola Sepak Dunia FIFA, barulah Ketua Pegawai Eksekutif Pasukan Khas Skuad Kebangsaan Rob Friend memiliki kekuatan untuk tampil mengeluarkan kenyataan. Beliau yang masih terkejut di atas apa yang menimpa 7 pemain warisan tetap menghormati semua prosiding yang dijalankan ketika ini. Pada masa sama memaklumkan Harimau Malaya akan tetap membuat persiapan terbaik mengharungi sambungan aksi kelayakan Piala Asia 2027 menentang Laos. Yeah, I mean, look, now's not the time. 3 hari masih diambil oleh Ketua Pegawai Eksekutif Pasukan Kebangsaan Rob Friend untuk mengeluarkan kenyataan mengenai situasi menimpa pemain warisan Harimau Malaya ketika ini. Individu yang dilantik sejak Disember tahun lalu itu tidak menyangka pemain negara dikenakan tindakan seumpamanya oleh FIFA. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM telah memaklumkan untuk mengkaji perkara pentadbiran berkaitan dan pihak pasukan kebangsaan juga memberikan sokongan penuh terhadap proses rayuan. Prosiding yang sedang berjalan dihormati serta yakin ia akan menyelahkan keadilan dan ketelusan. Rob memberi jaminan Harimau Malaya kekal fokus dalam menyiapkan barisan terbaik menghadapi Laos waktu tugasan kelayakan Piala Asia di jadual 9 dan 14 Oktober depan dan menyatakan inilah fasa penyatuan bola sepak negara agar kekal memberi sokongan terhadap semua yang terbabit. Mengaku menyesal karena menerima pinangan Malaysia, striker ini terancam nganggur setahun ke depan dan denda yang menanti. Joao Figueiredo, tahu gini mending tolak kemarin sumpah. Polemik soal pemain warisan Malaysia saat ini memang cukup pelik dan bahkan sudah disorot dunia. Bagaimanapun tentu ini adalah kesalahan fatal, tindakan sembrono dan bahkan menjadi aib luar biasa. Tidak hanya nama FAM Malaysia sendiri yang tercoreng, bahkan 7 pemain yang diklaim punya darah Malaysia sudah mendapatkan lampu merah dari klub masing-masing. Ada yang sudah dicoret dari klub karena sanksi FIFA, lalu ada juga yang meratap sedih dan penyesalan mendalam.
Darussalam. Kalau kita lihat kasus seperti Malaysia ini, memang ini bukanlah pertama kalinya terjadi di dunia. Tercatat 2 negara pernah kedapatan memalsukan dokumen pemain beberapa waktu lalu. Ada Timor Leste yang sengaja memalsukan 12 dokumen pemain Brazil 3 tahun lalu, dan 9 di antara 12 pemain itu pernah bermain untuk timnas Timor Leste, termasuk di kualifikasi Piala Asia. Alhasil saat itu Timor Leste dicoret dari kualifikasi Piala Asia. Para petinggi Federasi Sepak Bola Timor Leste juga disangsi denda dan larangan beraktivitas di sepak bola selama 3 tahun. Hal 3 tahun lagi lama, memang guys. sebenarnya 3 isu tahun. sensitif dan bahkan sangat kelewat ngebet karena sampai memalsukan dokumen. Alhasil ya memang tidak hanya Malaysia saja yang kena imbas sekarang, tapi sepak bola di Asia khususnya ASEAN juga kena dampaknya. Karena praktis sampai saat ini terdapat 2 negara asal ASEAN yang kedapatan memalsukan dokumen dan itu sangat-sangat bobrok. Sekarang yang pertanyaannya adalah gimana nasib para pemain yang sudah kena sanksi 12 bulan larangan bermain plus denda administratif 41 juta. Apakah akan tetap ada nanti negara atau bahkan klub yang mau meminangnya? Ya tentu itu jadi dilema besar. Salah satu penyesalan itu datang dari striker Malaysia berkepala pelontos Joao Figueiredo. Dia menyebut menyesal melakukan itu dan bahkan saat ini karirnya bersama JDT terancam suram. Bagaimana tidak, bro? Pemain yang dianggap banyak orang selama ini memang benar-benar punya darah Malaysia, ternyata bodong. Apa gak kaget tuh semua orang? Ini situasi pelik. Tidak ada hal yang saya harapkan pernah berada di situasi saat ini. Ini rumit dan saya akan kehilangan waktu saya dalam sepak bola hampir 1 tahun ke depan. Itu akan membuat saya tidak punya level kompetitif lagi, ucap Joao. Oke guys, ini yang kasihan sangat nih terhadap 7 pemain warisan ini yang mereka juga punya karir ya di klub masing-masing, tetapi apabila dihukum tidak bisa bermain selama setahun ya 12 bulan, itu akan mengakibatkan karir mereka itu akan tergendala selama setahun itu. Dan selepas itu adakah pula klub-klub yang mereka sertai ini ingin mengambil mereka semula ataupun mereka sudah tidak lagi diperlukan dalam sepak bola ini? Ini yang jadi tanda tanyanya. Karena bila mereka digantung, mereka sudah tidak bisa lagi bermain di mana-mana pertandingan yang melibatkan kompetisi FIFA ataupun yang melibatkan FIFA punya pertandingan lah, yang pertandingan besar-besar dan juga liga-liga di dalam klub masing-masing itu tidak bisa langsung selama setahun. Jadi mereka main di mana? Terpaksa main di kampung-kampung lah. Main di kampung-kampung mereka, guys. Jadi ini tidak akan dapat mengembangkan lagi bakat mereka itu. Dan kemungkinan stamina permainan mereka itu akan menjadi turun selepas ini. Jadi kasihan kan? Bagus-bagus dapat main di klub masing-masing. Bila timbul begini, akhirnya mereka juga terkena dampaknya itu. Tapi mudah-mudahanlah ada penyelesaian yang terbaik untuk situasi mereka ini. Mungkin dikurangkan denda itu dan sebagainya ya. Oke, kita lanjut guys. Oh, Indonesia dengki dengan kita ke? Kita pasukan 123 lah. Baru sekali menang dengan Vietnam, lepas tu kena tibai balik lah. Kau cerita apa ni? Ini tentang kewarganegaraan, identiti bangsa, identiti negara. Takkanlah kita boleh kompromi. Jadi dalam isu ni, ini bukan semata-mata isu politik. No, ini kewarganegaraan. Allah nak tunjuk supaya kita berfikir ni. FAM sekarang ni dia kena jawab. KDN kena jawab. Jabatan Pertahanan Negara kena jawab. Menteri Belia Sukan kena jawab. Macam mana boleh bagi warga negara macam tu je? Oh, ini Indonesia dengki. Come on lah. Saya tengok juga Indonesia ni. Kita bukan sokong Indonesia. Saya tengok juga Indonesia. Oh, dia ni pemain pun ada macam pemain warisan lah. Adalah macam pemain warisan. Tapi dia tunjuk proof tu.
Dia tunjuk dia ni kahwin, dia ni anak siapa, dulu bapak dia dulu kahwin dengan siapa, dulu waktu dijajah oleh Belanda dulu, yang ini moyang dia kahwin. Dia tunjuk. Yang sekarang ni 7 orang ni, dia kahwin dengan siapa? Macam mana dia boleh beranak, anak dia ke, cucu dia ke, atuk dia ke? Indonesia dia tunjuk ada. Oh, Indonesia dengki dengan kita ke? Kita pasukan 123 lah. Baru sekali menang dengan Vietnam, lepas tu kena tibai balik lah. Kau cerita apa ni? Ini tentang kewarganegaraan, identiti bangsa, identiti negara. Takkanlah kita boleh kompromi. Tapi aduan tu sebenarnya logik jugalah, sebab kita sebagai fans Harimau Malaya sendiri tak clear juga macam mana susu galuh player-player warisan ni datang daripada mana diorang-diorang ni. Mana datangnya nenek moyang seramai tu di benua yang asing daripada sejarah negara kita. Kalau datang daripada England ke, Portugal ke, mungkin logik. Tapi kalau datang daripada Argentina, Brazil, Spain ni nampak macam ragu-ragu sikit, sebab diorang ni tak pernah pun jajah Malaysia. So bila orang dah buat report, FIFA pun review balik dokumen player warisan Harimau Malaya. Kalau sebelum ni mungkin kerana FIFA accept je dokumen yang disubmit oleh FAM, lepas tu pegawai FIFA tu luluskan je tanpa tengok detail dokumen yang dia hantar tu. Tapi kali ni lepas ada orang report, FIFA buka balik file, mungkin selak selai demi selai dokumen yang dia hantar tu dan membuat keputusan yang mengatakan FAM hantar dokumen palsu. La Liga side Deportivo Alaves has received an official notification from the FIFA Disciplinary Committee regarding the sanctions imposed on player Facundo Garces. Now, these measures follow the resolutions imposed by the World Governing Body, which of course has made headlines all over Southeast Asia. Now, as a result of this decision, Facundo Garces was not included in the La Liga side game against Mallorca today, and this is very detrimental to the player as well. However, the club respects the presumption of innocence accorded to the player, which means they believe that he is innocent until proven guilty, of course. And they also express confidence that the matter will be resolved quickly. Now, Facundo's teammate Rodrigo Holgallo, who plays in the Colombian league, also had his team America de Cali also released a similar statement today. Again, like Deportivo de Alaves, the club has opted to side with the player. Now, once again, the legal department of both the clubs will be in contact. But now, these are 2 of the 7 players who have been suspended by FIFA for the false documentation of the allegations of the false documentation. Let me know what you guys think. And of course, for more on football and Southeast Asian football, follow me, guys. Ciao! Pertama sekali kecewa lah sebab kita dalam proses orang kata kebangkitan Harimau Malaya, tapi tiba-tiba pula lepas kemenangan terakhir kita dengan Vietnam 4-0 tu jadi pula isu. Cuma harapnya FAM dan pihak yang terlibat segeralah, sebab ada 10 hari kan untuk buat appeal dan sebagainya ke peringkat FIFA. Dan dengar kata pun Presiden FAM pun dah dekat sana sekarang untuk buat rayuan. So kita sebagai penyokong Harimau Malaya mengharapkan yang terbaik lah untuk pasukan Harimau Malaya. Bagi saya, pertama masa pendaftaran tu patutnya dah dilepas, dah dilulus, tapi kemudiannya jadi pembatalan lah. Bagi saya sepatutnya tak berlaku lah. Macam ada sabotaj lah. Bagi saya sesuatu yang sabotaj lah. Itulah pendapat saya. Bagi tim Malaysia, Bola Sepak Malaysia, saya harap teruskan perjuangan. Harap akan dapat satu jawapan yang lebih baik lagi daripada apa yang berlaku lah. Okey guys, sudah ada pemain daripada 7 pemain yang digantung ataupun yang diberi sanksi tidak bisa bermain selama 12 bulan ini, sudah ada yang dicoret daripada kelab mereka. Jadi ini impak yang sangat besar untuk pemain ini dan mereka punya karir mungkin akan berkubur sementara menunggu keputusan FIFA selepas ini. Ada masa beberapa hari lagi, 5 hari lagi. Apapun kelab mereka telah mencoret mereka sementara menunggu keputusan daripada FIFA itu sendiri. Dan saya setuju guys, seorang warga negara Malaysia tadi berkata bahawa ini isu kewarganegaraan, bukan isu politik ya, dan bukan isu dengan negara jiran Indonesia katanya tadi. Ini adalah maruah Malaysia, inilah identiti bangsa Malaysia. Jadi kenapa dia kata begitu mudah sekali untuk Malaysia memberikan
kewarganegaraan kepada ketujuh pemain ini tanpa ada susur galur keturunan mereka yang jelas. Tidak ada kejelasan tentang itu dan tidak pernah dipublikasikan, tidak pernah diberikan kepada awam di media-media sosial di mana-mana pun. Tidak ada yang mengatakan mereka itu adalah pemain warisan Malaysia. Jadi ini isu yang besar sebenarnya. Jadi dia minta yang perlu menjawab ini adalah FAM, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Belia dan Sukan, dan yang berkaitan, Kementerian Pertahanan yang berkaitan dengan yang memberikan kewarganegaraan ini. Jadi daripada sini sudah ada kecurigaan. Kalaulah FIFA itu sendiri sudah curiga, bukan lagi curiga, sudah memberikan hukuman kepada Malaysia, memberikan denda kepada pemain tidak bisa bermain selama 12 bulan. Ini menunjukkan bahwa bukti-bukti yang kukuh daripada FIFA itu sendiri sudah membenarkan bahwa pemalsuan itu berlaku. Walaupun FAM sendiri sudah menyiasat dan mengatakan ini adalah kesalahan teknikal. Jadi kita akan lihat nanti selama beberapa hari ini, sebelum habis 10 hari ini, kita ada 5 hari lagi. Apa kesalahan teknikal itu yang mereka akan perbetulkan nanti di FIFA, itu sama ada diterima FIFA atau tidak. Sama ada mereka mampu ya untuk memberikan bukti kepada FIFA itu. Kalau tidak, Malaysia akan berakhir kayak Timor Leste, iaitu rayuan ataupun aju banding itu tidak ada bukti yang kuat, maka kesempatan 10 hari yang diberikan kepada FAM itu akan gagal kalau mereka tidak bisa membuktikan itu. Kemudian dari segi transparansi dan proses internal di dalam FAM itu sendiri, kalau dia tidak menunjukkan segala bukti sama ada teknikal atau susur galur itu tadi, maka ini akan menyebabkan Malaysia kayak seperti Timor Leste juga. Lebih berat lagi akan dihukum. Dan kemungkinan Malaysia akan, bukan saja pemain tadi itu diberikan sanksi selama 12 bulan. Kemungkinan Malaysia akan disingkirkan bermain daripada Piala Asia. Lagi teruk ya. Kalau Timor Leste itu 3 tahun ya hukuman. Itu sangat berat. Memalsukan 12 pemain asing untuk menjadi warga negara mereka. Dan kemungkinan fans, supporter dan juga Ultras Harimau Malaya itu akan kehilangan kepercayaan kepada FAM itu sendiri. Jadi apa akan jadi kepada bola sepak Malaysia selepas ini? Kalau klub-klubnya mungkin Liga Super, Liga Malaysia mungkin masih bisa bermain. Tetapi kemana arah tuju pemain ini? Kalau Malaysia dihukum tidak dibenarkan bermain selama 3 ke 5 tahun, kemungkinan lagi berat kan? Ini yang akan kita pikirkan selepas ini. Mungkin di video-video akan datang kita akan bahas lagi selepas ini guys. Oke. Bagaimana pula menurut pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Kalian boleh komentar ya di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Askalani Studio untuk kita channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia, channel YouTube dari Malaysia di Askalani Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami Askalani Studio. Askalani Studio.